tilandireni programu yathu ya lero ya Kwagwanji. Programu imeneyi timabwera pano kuzakamba nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika kunjako. Lero pokhala lachitatu timabwera pano kukamba nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Mwa nthawi zonse tili nawo bambo William Kumwembe kuti atithandize kusanthula zimene tilandireni wa zikomo kwacha bwanji lero. Kunyumba kwacha bwino kaya kunyumba Ayi kwa chanso zikomo kwambiri ku devotion zinali bwanji. Devotion Yes, mungango yamba tsiku yo makhala yawe kaweka tu masiku ano yawe kaweka osi pa video singu mateka data must fall until data falls ndiye mwina ya video yamba kuteka ayi chabwe data must fall maona ngati mukumalumikizana kaye ndithu ayi mtengo wa data ayi mwaida ndaula data must fall ayi kaina thela pati campaign imene ikaya kodi sinagwe kodi aya sikunabwera anachita tina ito kuti ukaikati ma units choncho gula kapando momwe amaulukira ma days yapita 2 bola inu 2 2 days umachita khangati kupanga download nyumba iya zona WhatsApp message omwe ngati kupanga download nyumba kuti chabwino iya imene tizakamba tsingalira imene siya lero nkhani imene tufuna tikambe tiyambire ponena kuti bungwe la IMF limodzi mwa mabungwe amene amathandiza dziko la Malawi pa chuma akunena kuti adapereka ndalama ku dziko lino mu ndondomeko yotchedwa Rapid Credit Facility. Ndalama zonse zimakwana $192 million, zina mu Oktoba zina cha Meyi. Koma akunena kuti mgwirizano wawo mmene amagwirizana kuti tikupasani ndalama izi tiyembekezera kuti muchite izi pamene mugwiritsa ntchito ndalamazi. Mwachitsanzo kutulusa maripoti oonesa kuti ndalama zija zayenda bwanji, ndalama zina zopita ku COVID zina anayika mu dongosolo la chuma limene. Koma akunena kuti zimenezo boma likhala ngati likuchita pang'ono kapena sizikuoneka bwinobwino. Tiyambire pamenepo kuti zikutanthauzanji kuti wotithandiza ngati bungwe la IMF limene ambiri amayang'anako likayankhula lizikamba motere. Tiyambe choncho kunena kuti whatever IMF does or says zimatumiza etoni ku mabungwe komanso maiko amene amathandiza maiko muno mu Africa kapena maiko ena amene mwina pachuma suta uchita bwino kweni. So whatever IMF says or does would send a tone across kunena kuti ayi mmene zinthu zililimu direction imene yenelo tengedwa ndi koma straightforward response to your straightforward answer kuti zikutanthauza kunena kuti bungwe la IMF silili lokhutira ndi mmene pace imene the government took or has taken in terms of fulfilling my commitments amene anagwirizana. You remember mbuyo mudakhala kunena kuti bungwe la IMF likakhala gwirizana ndi dziko lililonse regardless of kuti dziko lili ku Africa lili ku Ulaya likakhala gwirizana ndi dziko amakhala ndi ma conditions mfundo zoyenera kutsata kuti ife tipange disperse ndalama zathu muyenera kutsata ichi. So mgwirizano umenewu IMF amapanga track kuti kodi zija mudagwirizana zija zikuyenda ngati sizikuyenda ndi chifukwa chani sikuti amangobwera ngati head teacher impose. It's like they engage head amangopanga head teacher tu amangonena kuti kasese panja ndio kuti ukatsesa basi pamene these agreements amakhala kuti the government would have to present its side, IMF would have to present its side, then in kupanga reach a compromise. Koma chilungamo chonena kuti ndalama zo zimakhala zawo kanzambiri kanzochepa ndalama zo zimakhala zawo and then they pump that money manena kuti 70% idapita ku COVID support, 30% idapita ku budget support, balance of payment as you said. So mona kuti chachikulu nchonena kuti kodi fundo zimene zikutsidagwirizana zikutsatidwa. Now ngati sizikutsatidwa IMF doesn't just come and say this is our action or this is our reaction. It still comes back to the treasury or the government in this case and try to discuss kuti apapa tidagwirizana uli paende chonchi ndi zukhanga tisizikuyenda mmene tidagwirizana. What's the problem? So there is always that kind of engagement
between the government and the fund, the IMF in this context. So tikafusa kunena kuti zikutanthauza kunena kuti chiyembekezo chawo sichinafikiridwe. Ayamba kuti kaikira. Straightforward response would be that kunena kuti zikusonyeza kuti pali chikayiko. Chifukwa chonena kuti adagwirizana mwanena zitsanzo ziwiri kunena kuti ma account onse azikhala audited, number one. Number two, ndalamazo mukagwiritsa ntchito muzipanga bring to the attention of the public. Kunena kuti okay, ndalama zakuti tinagwiritsa ntchito makuti izi zaenda chonchi. Why do they need that to be done? Cholinga chake chonena kuti pakhale transparency and accountability. Kuti dziko lizidziwa kunena kuti okay, ndalama izi zikuyenda chonchi. Not only dziko but even the fund also azidziwa kuti okay, anthu akugwiritsa ntchito ndalama mmene tidagwirizanirana, osati kunena kuti ndalama zaku fund ina yake zikupanga divert kupita mbali ina. Even if it's a good cause, but if it's not the intended cause, there is a missing of the point. So chachikulu ndi chimene chocho kuti fund IMF kapena World Bank kapena mabungwe ena onse chidwi chawo chimakhala kuti pakhale transparency, a highest level of transparency and accountability pa mmene ndalama zimagwiritsidwa ntchito. Posachedwa apa taona nduna ya zachuma ikupereka dongosolo la chuma mmene tachitira miyezi 6 yoyambirira ya mchaka cha 2020-2021. Kodi si mbali imodzi yobwera poyera kunena kuti tuchita izi safuna kuvuta chabe? Ndi mbali imodzi because muona kuti akamapereka ndondomeko ya zachuma amapanga project kuti okay, tienda chonchi ikatha miyezi 6 amabweranso ku nyumba ya malamulo nkukanena kuti okay, taenda chonchi tinanena kuti tienda chonchi koma taenda chonchi chifukwa cha zifukwa zakuti kutsogolo kuti kuona ngati tikuyenda chonchi. So ndi mbali imodzi yobweretsa ma figures and ma numbers to the attention of the public. Komano what IMF munanena kuti sikungofuna kuvuta chabe, isikuvuta ndi ndondomeko mmene zinthu ziyenera yendera. What IMF is trying to say is that we want specifics on specific usage of the funds zimene tidapanga pampu ifeyo. The budget is, we appreciate, it's the right way, it's the right path. Koma the point is we pumped munanena kuti 192 million US dollars we pumped into the system to support the BOP position, also direct budget support. So the intention here IMF is we want to track every penny or every cent we have pumped into. So this one is a specific target. It's not like the whole 2.3 trillion national budget. This is a specific target on the funds that the IMF has pumped into the system. Mene mu fotokozereramo ndiye ndikuona mmene ndalama inabwerera. Is it that significant kuti kuthandiza pachuma chathu chifukwa tikamakamba za balance of payment nde kuti tiulipira mwina katundu amene timaitanisa kunja kubwera mdziko muno ndi $192 million ndi ndalama ya kanthu. Mwina tikati tione ngati si ya kanthu tilakwitsa chifukwa chonena kuti ngati sili ya kanthu sidakaifuna ngati dziko sidakaifuna chifukwa pofika napo ilandira ndiye kuti njakanthu. Koma mwina tikati tisiyanitse bwinobwino kuti kodi itogwira ntchito nthawi yayitali bwanji. Ndi less than mwina ndalama zimene zimafunika per month in terms of forex reserves. It's about less than half, I think, if I'm not mistaken. Ya input cover imene timafuna. Nonetheless, ndalama sudama nena kuti poti ndalama iyi mnagwirira ntchito yokumba misewu iyi mnagwirira ntchito ya office nde zisiyanidwe maonekedwe yake. Ndalama tuzifuna ngati dziko. So whether it's a little amount or a significant amount, ndalama. We needed the money, we received the money. Ingachepe ingakule ndalama ndi ndalama. Koma is it necessary kuti tizitenga this pressure chifukwa cha ndalama yotero? This pressure, it's not a pressure, it's a responsibility. It's a responsibility in the sense that when someone is giving you money, no matter what, they say there is no free money, and I agree. Kulibe ndalama yoti yaulere, imene yaulere imakupangitsa kuti udzingo pinda manja. So to give the system a fair run of the money,
That's why there's those conditions. Until the moment where we can say we are comfortable, we don't need anyone's money, that's fine. Koma in the interim, let's face it, as a country, timayanganira be mabungu ngati IMF, World Bank, like donor partners, the UK aid, and everyone else that you can mention, kuti atithandize mmadera ena ndi ena. So chilungamo chake nchonena kuti ndalama yo ingachepe, timakhala kuti tikuifunabe, imabweretsa some difference. Chifukwa tikati tione nthawi imene ndalama imabwera inalionena kuti forex position was shaken. So they have pumped 70% of 192 million US dollars into the system. Mukati muione bwino that money would still have to fill some gaps. So to debate about its significance or the lack thereof, ndikuona ngati it's one thing. The fact that ndalama yabwera in the system, ndikuona ngati it's necessary because yathandizirabe pa gap imene inalipo. Without that money padakakhala kuti pakuonekera gap. So zili ngati kumafunsa kuti koma kuika chigamba pa trouser nkoyenerera. Mutajika kale. Pa trouser paja mwaikapo chigamba ndi kumafunsa. Nde yankho limene tingapereke ndona tachichotseni chigambacho. Muona kuti malo ena amene amayenera kubisidwa akuonekera. So that's the argument that I would present kuti ndalama zonzofunikira ndithu if we needed the amount of money. Koma kuti tizinena kuti the fund or donors are pestering us, it's another line of thought. Kuti they are pestering us for giving us their money. Yes, they might be, because it's their money. It's the same as if you give me money and then you want to put conditions on me, because I'm getting money from you, I would put conditions. Koma mwina pena tidzapanga agi kutsogolo kuti ma condition one size fits all. Mwina sagwira kweni because what might work for Malawi might not work for Somalia. What might work for Malawi might not work for Zimbabwe. So that's why I always argue, it's high time as a country we have to find homegrown solutions to our problems, because we heavily rely on others to solve our puzzles. That's why timakhala ndi situation ya predicament. If you look at what the IMF desires or needs, they are straightforward things. Be accountable. Lero mwabwera ndi chizungu. Lero mwabwera mpaka na mwachula predicament. Mukhululuke tibwerera mbali naye. Mukaona zimene bungwe la IMF likufuna. Tikati tenene chilungamo. Ndikungoonetsetsa kuti koma chizungu cha accountability chichewa cha accountability and transparency. Ndikuonetsetsa kuti pali chilungamo pakagwiritsidwe ntchito kandalama. Chifukwa munthu aliyense amakhala okayikitsa. Pali aine sindikukayikirani. Inuyo simungandikayikire koma ena amandikayikira. So munthu ndi munthu. So chidwi chawo chimakhala chonena kuti ndalama zimene zaperekedwa zigwire ntchito imene zaperekedwera. Mwachitsanzo ngati ndalama zaperekedwa kuti zigwire ntchito yopititsa patsogolo mwina miyoyo ya anthu, ndalama zimenezi zisakhote kupita mthumba mwa anthu. Komanso mwina ngakhale mu system mmene ndalama zina zimathoperekedwa kuti izi takaguleni mankhwala, ndalama izi zisakhote kukamangidwira msewu. Chifukwa chonena kuti ndalamazi zaperekedwa with a purpose yokagula mankhwala. Much as kukamanga msewu might be a justifiable cause, but that was not the intended purpose. Cholinga chake chenicheni suti chinali chimene chocho. So ndichifaka amanena kuti ITN ziunika mmene ndalama zizigwiritsidwira ntchito. Tikapanda kuunika choncho zizitivuta. Chifukwa tu chimodzi chimene amanena amlusu poyipereka dongosolo la chuma mmene tachitira. Amati ndalama zina zimene tinagwiritsa ntchito zomwe sitimayembekezera timagwiritsa ntchito COVID. Apa mmene munena kuti ngati tikuti tigule makasu tisakagulire mbewu ndalama imeneyo. Exactly. Chifukwa koma kuli COVID. Okay, tione kuti kodi tikanena kuti ndalama zimene zikukamba ziti. Amuona kuti when the government is, because this one is a specific fund with a specific purpose. Tisiyanitse ndi ndalama za budget as a whole. Izi zili ndi specific intention. Pamene boma likamatolera ndalama kuti zipita ku account number 1, ndalama zimene zilembedwa kuti zipita zikafikano muthumba moja pamene amapanga determine kuti izi zipita. So we might have planned kuti tipanga chakuti, koma because circumstances could not have permitted us kuti tipange chimene timafuna kuchitacho, ndemuona kuti nchifake zimapezeka kuti chinthu china chamba chaima china kumapitirira.
koma tikakamba za ndalama tikazisiyanitsa ndalama zolowa mu account number 1 ndi izizi zochokera ku fund mwina tikhala ngati tikupanga miss a point chifukwa ndalama izizi panali mgwirizano pali mgwirizano wapaderadera kuti ndalama izi zigwire ntchito yakuti pamene ndalama zinazi tiyeni titha kupanga decision kunena okay, looking at the situation tinapanga plan kunena kuti tichita chakuti koma mmene zikuonekera covid watigwira pakosi bwanji ndalama zapezekazi izi zitiziyimitse kaye tipange forgo for the sake of this that one is, we might be at liberty depending this circumstance to decide koma ndalama zonena kuti zachokera kwina until we consult or talk or renegotiate the arrangements pamene mwina tingagwiritse ntchito kuzipanga divert to another intended purpose. Mwanena kuti bungwe la IMF ambiri amayang'anapo likayankhula ndekuti limakhuza mmene wena akutionera kunjapo atisiya potani mmene ayamba kutikayikira motere anthu azitiona bwanji. Ndimafuna ndinene chonchi kuti mwina tipupuluma tikanena kuti this is loss of confidence chifukwa mukaona statement yawo it's a straightforward statement zinthuzo zikuchitika but slow so muona kuti their wish is if it had been hastened adakachita machawi sikuti akunena kuti there is any suspicious acts that might have happened koma what they agreed is being done but at a slower pace now they are saying tikamabwera next mission zinthu chimodzi mwa zinthu zimene tidzambe kukambirana ndi chichi kuti kodi apapa zikuoneka ngati kuti mumachedwa what is the problem how because mwina so pena titha kuunika bwinobwino kuti kuchedwa kuchitika chifukwa chani we have to have answers why have we put all our focus on COVID and forgone everything else we have to answer those serious questions so poyanka fusurani nene kuti straightforward IMF ikakosomola ose amene amathandiza dziko amamva that kukosomola so this sends a tone kunena kuti okay ngati ife tinapereka funding this much let's track it let's put our effort poonetsetsa kuti tikuonetsetsa ndalama zoti zikugwira ntchito imayenerera so it's like kuti statement imene as small as it might be it still sends a tone kwa anthu amene amathandiza dziko kapena mabungwe ndi mayiko amene amathandiza dziko la Malawi kuti okay there is need kunena kuti tizipanga track with seriousness kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene tinayika mu system. Ndimakamba ndi anzano awanda msisi awa mawawo anafika ponena kuti onde ndevu zamwe kodi ndevu zamwe zikuchokera bani aposo dzina umangolitolandira tu dzina basi angolilandira kuti ndevu zamwe nali ndi amenewo ndeti makamba amanena kuti ku Malawi kuno timakhanga titili ndi chiwanda chochita zinthu mochedwa chifukwa chani timachedwa umva mwina tupanga chinthu chayima ku ministry chayima malo ena apa ndi awa akunena kuti zinthu zoze muvomerezana nawo zinthu zauchita koma uchita mochedwa kanakonda atachita mofulumira timachedwa pati a Malawi vuto lili pati ndikanakhala tili mchalichi tikhoza kulowa mchalichimo bwenzi titagwiritsa ntchito mawu amenewo koma mwina chimene chidakafunika kuchitika nchonena kuti kwayitanitsa anthu kutsogolo kwayala manja kuyamba kunena kuti out kutulutsa ziwandazo koma tikati tikhale realistic nkhani iso si chiwandaso ndikulekerera basi kulekerera si chiwanda tisanamepo tiye tizinena zoona ziwanda zina zidzatikanira kuti ine sindinapanga ine sizondikhuza koma tikati tinene zoona ndikulekerera negligence basi kungolekerera kuti moyo umayenda chonchi so kuno ku Malawi takhala ndi mentality yonena kuti flow ya zinthu basi ndi mmene mayendera ngakhale kutchali chimwane nako service ya 9 koloko munthu akabwera 11 koloko akangoweruka nawo bola chopereka wapereka so muona kuti ndi mmene tinapangira develop ma fabrics ena mu chikhalidwe chathu kuti okay khangati makhalidwe athu tithomatene tilibe sense of agency mudzaona ulo munthu akamawoloka msewu una munthu kuwoloka msewu koma ngataulowa nyumba ma earphone ali mkhutu wanyamula kafoni kake akuwoloka msewu tilibe sense of agency so chifukwa chonena kuti tilibe sense of agency ndi chifukwa kuti timakhala tikusuntha koma papesi yapang'ono koma if our life had a sense of agency tidakamapanga prioritize zinthu zina there are some things that should be done and has to be done by all means necessary
china ndichonena kuti sitikhala ndi ma targets ngati dziko I think timaponya mpira opanda magolo mpira opanda magolo mangozungulira nawo bora tachita chitungu ndi nkukasamba koma mpira wa magolo umadziwika kunena kuti ndifuna chitungu ndi thukuta thukuta mpira wa magolo umafuna kuti ndifuna ndikafike apo so ngati dziko chativuta kwambiri takhala kwa nthawi yayitali opanda magolo pamene timachitira zinthu we don't have targets, we don't have goals. Because of that, as a country, timakhala kuti tili mlingo omweomwewo. So kwa ine vuto sichiwanda, vuto ndi decision. Tikukanika kupanga decision pa zinthu za straightforward ngati dziko. Nkhani imene itu ikubwera chifukwa akuluakulu kapena tinene kuti akaswiri pa nkhani za chuma anakumana nkumakambirana kumaunika mmene dongosolo la chuma amafotokozera nduna ku nyumba ya malamulo kuti mzaka miyezi 6 yapitayi tachita bwanji nde anatulusako wina imeneyi ndiye poyankhula pawo amanenanso kuti koma mmene akuyikira dongosolo la chuma ali ku aonjezeramo ndalama pamene tilibe ndalama tikukanika kutolera ndalama mwayiona bwanji tuchita bwanji mmene aponyera dongosolo la chuma chizungu ndinena kuti being caught between a rock and a hard place. Chichewa ndinena kuti pali mjunju. Whereby zinthu zofunika zichitike koma ndalama zochitira zinthu zopalibe koma zinthu zofunika zichitike ndithu so the desperate position imene this country has been for quite some time sikoyamba for quite some time this country has been a desperate position whereby pali zinthu zofunika zichitike urgently without which for example paino chitika masalaries anthu ayino very patsidwa masalary because ndiwe chibiru ngati boma anthu ayino very patsidwa masalary there are things that we cannot do without kueno gulidwa makademera mankhwala and zina zote there are things we cannot do without so muona kuti ndichifake akuma fika pa position you know let's broaden a little further the budget scope or the budget ceiling why because zinthu zofunika zichitike where are you going to get the money then we go borrowing that's the remedy now the effect okay ndalama zofunika zipezeka bwanji so you know when they are crafting the budget in that context amakhanda assurance kuti ngakhale pali deficit apapa tikatani tikakongola so because they have that assurance that's why they proceed to broaden the budget line akumatitsimikizira kuti kukongola kwake tuyang'ana ndalama zochipa zakunja ngati za IMF-zo tuziona zimenezo sakukongola Malawi momwe chitsimikizo chimenecho chakhala chikubwera koma figures do not lie chizungu amateno tikati tuone mwina the past 6 months comparatively ndalama zimene dziko lakhala likubwereka within ndi ndalama zimene dziko lakhala likubwereka kunja muona kuti zimene zakhala zikubwerekedwa within ndi zochuluka kusiyanitsa ndi ndalama zimene takhala tikubwereka from outside the country so straightforward if we are to present figures muona kuti we are somewhere far from attaining the aspiration yonena kuti tizibwereka concessional loans from outside zimene zimakhala cheaper komanso long term repayment agreements so chilungamo chake nchonena kuti tikubwerekabe ndalama tikubwerekabe mdziko muno tikukanikabe kupanga manage ma ceilings athu a budget tikukanika tulandireni chigawo chotsiriza cha programu yathu ya lero ya Kwagwanji lero ndi lachitatu likakhala lachitatu timabwera pano kuzayang'ana nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda tili ndi bambo William Kumwembe ndipo
tuyang'ana nkhani ya mmene chuma cha dziko chikuchitira maka poyang'ana zimene lanena bungwe la IMF kuti ndalama zimene adapereka kuti zithandize kuyendesa chuma cha dziko lino kutsatira ndondomeko zimene adagwirizana kukhala ngati uchitika koma pang'ono ndi nkhani imene tuyang'ana pano. Ndiye kukamba beya chuma chomwechi bungwe la RBM nalonso linatulusa ripoti limene likufotokoza kuti koma tumene chikuyendera chumachi kutsogoloko sikuoneka bwino. Tikamamva zimenezo tiopetu kuopa nchisankho. If you're afraid, you're afraid. There's nothing you can do with fear. Koma chilungamo nthawi zina chimabwera kutipanga prepare osati to make us afraid. Chilungamo chimabwera kuti tikonzekere amanena kuti mangani malamba. Mangani malamba sikuti kumanga malamba mukamayendetsa galimoto kuja kuti mukuopa ngozi. Mumanga malamba because it's a safety net. So chilungamo chake nchonena tikaona mmene chuma chayendera chaka cha 2020 ndi kudzabwera myezi iwiri yoyambirira ya 2021 muona kuti it has been slow. Sikuti chayenda mwaliwiro mmene aliyese adakakondera. So chifukwa cha chimenecho muona kuti 14 months imene ndi an indicator ya mmene mwina kutsogolo kungakhalire. So the picture akupanga paint ndionena kuti get prepared. So you have to manage some of the things that have to be managed by all means necessary. Koma akunena zinthu ziwiri mu report naliwerenga report akunena zinthu ziwiri zimene ndizofunikiraso kwambiri in terms of projections. Number one akunena kuti if my cases of COVID continues to go down ndiye kuti akatemera akugwira ntchito ndiye kuti we are containing the pandemic. That means there is a higher chance kunena kuti chuma can open up. Now kawiri kuno ku Malawi we are obsessed with negativity and disorder. Koma there is always a positive side of every story. Now ndiye kuti ngati akupereka that picture there is room kunena kuti chuma chitha kuzitolera. But another area imene akupereka ndionena kuti we are expecting a bumper yield chaka chino. Ngati tikuyembekezera bumper yield pali possibility yonena kuti tikakhala chakudya chokwanira kapena chambiri ndiye kuti zithandizira kupanga manage inflation. Ngati inflation yatsika ndiye kuti zithandizira kuti ma factors ena kapena ma fundamentals ena akhale akuchita follow suit. So that sends a positive tone as well. Koma Nkhani ndionena kuti kodi ngati dziko do we sit back and reflect and see how best we can move forward. Kapena every predicament paja mwati chizungu chimene chinsachigwirisa sochiko kapena vuto lili lonse lingabwere tizikhala nalo mantha chifukwa moyo kunena kuti tathana covid ndiye kuti tathana ndi mavuto onse nkunama chifukwa chidzabweraso chaka china kudzakhala ng'amba chidzabweraso chaka china kudzakhala ma floods. Now funso limakhala polonena kuti ngati dziko kodi tumakhala pansi ndi kupanga prepare for the unforeseen zinthu zimene sitikuzidziwa kuti zibwera liti koma zili ndi kuthekera kobwera. So kawiri ngati dziko timakhala anthu odzidzimuka chifukwa chonena kuti sitinakonzekere. Ndi ngati dziko covid should have taught us a lesson kuti oho kodi moyo umatha kuzondoka eti chifukwa watiphunzitsa covid kuti moyo umatha kuzondoka taziona ndi maso athu tazigwira ndi manja athu. So as a country covid should be a lesson to us kunena kuti how do we plan our economy. Timakamba nthawi ndi nthawi kuti we have a seasonal economy. How can we break that cycle of seasonality ya economy kuti tisamakhale ndi chuma miyezi itatu yokha koma tizikhala ndi chuma miyezi 12 pachaka. How can we start thinking beyond my limits amene takhala nawo ngati dziko for quite some time because ngati dziko we are so limited. Nachita upanga ka box nkunena kuti don't go out of this box. How can we break that box and then maneuver the way we can. Mwachitsanzo tinapanga box yonena kuti tikati takolola kuno ku Malawi ni April May. Basi ndimene tinapangira accept zoti tikhoza kukolola ulo December zimene zozo tinagwirizana kuti sizitheka zoti kukolola ndi udzalanso kukolola July August tinabadwa ndikukula ndikukhulupirira kunena kuti sizitheka koma maiko ena zikutheka funso lonena kuti zikutheka bwanji. So the moment we start asking ourselves kuti kodi zikutheka bwanji nanga titani ngati dziko to break that cycle tinagwirizana kuno ku Malawi kunena kuti tikati tapeza ndalama zakunja zambiri tiye tigulitseni fodya basi ngati sitigulitsa hona as they said
up north. Hona ndi fodia ndi hona kutulo ngati sitigulitsa fodia ndiye kuti chaka chimenecho tilire let's cry. Koma chilungamo chake nchonena kuti ayi nzotheka anthu ena maiko ena tusagulitsa fodia koma moyo wawo umayenda bwinobwino chifukwa chonena kuti anaganiza ife kuti vuta nkuganiza tiye tiganizeni kuti okay fodia ayu chabwino ali apo nanga chaka chimene fodia isana chite bwino tigwira mtengo wanji komatu ambuye uja simmapangana naye nanga ng'amba ungayichalire ungakonze kuti ng'amba ikabwera ndeti tani ambuye sopangana naye the theologian in me would say because timapanga pangano ndi ambuye exactly a theologian in me, but a journalist in me would say nothing beats the essence of planning. Magamba zangamba mwachitsanzo. If we plan and put up proper irrigation systems madzi aja nkumakolola nkumasunga ng'amba yo tichito yoba muti ambuye sitipangana naye mundibweretsa m'baibulo nokha muchito ndikankhira m'baibulo iya irowanimo Yosefe zaka 7 anakwanitsa kusonkhetsa chakudya chokwanitsa kuti anthu adye zaka 7 zanjala zinatheka bwa. That means it's possible. We can plan kunena kuti okay tili ndi green belt pano tumati green belt ja green belt inachoka pa initiative tili ndi that program mukati muone bwino mukawerenge concept ya green belt initiative ku Capitol Hill ku Ministry of Agriculture ziliko ku Ministry of Water ziliko ku economic planning ziliko so koma ndiona ngati zimangopanga gather dust koma mukatengeko nkuwerenga pa internet iso zithokhalapo muwerenge word by word nkuona kuti kodi tinkafuna chani ngati dziko muona kuti tinkafuna ulemerero koma ulemerero umene utidaupeza ayi chifukwa izizi zimene tinkafunazi takanika kuzichita. So we have failed to do what we intended to do. To me a plan is a plan unless it is put into action. So we can have brilliant plans, the Vision 2020, as brilliant as it looked, but we failed to effect it, which means consequentially takanika kufikira pamene timafuna kufikira. So titokhala ndi ma aspirations chidwi ndi njala ndi ludzu kukhala nayo koma ngati tukaniko katenga madzi pamene madzi alipo ludzu likhalapobe ndesi tikwanitsa kuti tifikire pamene tufike. So as a country it's high time we start doing things differently. Talephera tivomereze pena mwina zimavuta kuvomereza koma tivomereze talephera ngati dziko talephera. Udindo ndi wandani kodi chifukwa mene muneneramo tikukambaza dziko inu mukhoza kuganiza kuti ine ndalima ndikakolola ndilimenso panokha koma mwina mudalira AIP uyu fetereza otsika mtengo uyu nthawi mukamalimanso kachiwirimo ndekuti sisakhalako fetereza amene uchi mwina nthawi imeneyo nkumene amene munena kuti tinazolowera oyitanisa fetereza amayitanisa ma Oktoba umo kuti anthu akamazala ma November fetereza alipo mukalimanso kachiwiri fetereza kulibe. Udindo ndi wandani kuti tiyenderere limodzi zonse zomwe tiunena kuti tuyenera kuchitazi nkumathekani pepani si udindo wanu kuti muyankhe funso koma mwina ndingolefusabe fetereza koda maola amathawa ndi nthawi kufumbwa kufumbwa safumbwa koma samakhala ali ndi nthawi nkhoza unsunga nkuzathira chaka cha mawa mwina nthawi yake lifespan yake makhayota. You know, there are some arguments that we still have to make, just for argument purposes. Koma mungafunsula nena kuti udindo ndi wandani. Ine ndimanena daily kunena kuti udindo ndo aliyense pa mlingo wake ali ndi udindo wake. Ndikupatseni chitsanzo. Bambo wanzeru zake ali mtauni ndiye zukhanga ali kuti afuna taya madzi. Ndiye pali mtengo potenopo. Mtauni tu mu planta ya muje tikamatsetsereka pali mitengo hapo. Afuna taya madzi. Ndiye wapita kukataya madzi. Udindo ngwandani. Pantengo. Udindo ngwandani. Muona kuti pa level ili yonse aliyese ali ndi udindo wake. Depending ndi level yake. Mwachitsanzo ine ndili ndi chitsime ndili ndi dimba kumunda kunyumba ndiye pa dimbapo pali chitsime udindo ngwandani kuti nzikatunga madzi nkumathira mu mbewu zanga. Okay, ndipereke chitsanzo mwina chachikulu pafunika kuyika misewu yoti anthu akalimalima zolima zawo
kandi kuthekerani azibwera bwinobwino ukafika mulimbi opanda chovuta ndi udindo wa ndani. Pafunika upanga lamulo limene lingavomereze anthu kuti amasuke pakapezedwe kachuma. Udindo ngwa ndani. Muona kuti aliyense ali nawo udindo wake. President ali ndi udindo, wachiwiri wake udindo, aphungu a nyumba yamalamulo udindo, awa achipembedzo ali ndi udindoso. Kwatphunzitsa anthu kuti muzikhulupirira kuti zizotheka ali ndi udindo. Ngakhale anthu chichewa chonena kuti anthu wamba sinchiyuza. Ngakhale anthu amene koma anthu wamba ali chifukwa pala anthu ena amanena kuti anthu akhristu wamba akulu ampingo chichewa chimenecho nchabodza zawambazo nzabodza. Kodi m'Baibulo mujasanalekanitse kodi zawambazo munthu ndandamining imeneyo kumpanga undermining chifukwa choti inu muli ndikolala ndiyene ndikhale wamba iniwe ndakusa ineni membala wa mpingo kumpingo kuchosana kumpingo osachita mantha chabwino muona kuti chilungamo chake nchonena kuti aliyense ali ndi udindo at that level pamlingo wakewo ali ndi udindo chifukwa ngati inuyo mwakolola zokolola zanu and then zonse nkuzigulitsa mwalephera udindo wanu chifukwa choti nthawi ya njala mdzavutika. Palibe amene mudzamuloze chala kunena kuti nagulitsa zokolola zanga zonse chifukwa cha uyu ndinuyo mwalephera. Now ngati tapatsidwa assurance kunena kuti tikansewu apa ndiye nsewu jasuna ikidwe amene anatilonjezawo in this context bomalo lalephera. So muona kuti aliyense ali ndi udindo pamlingo wake. Chabwino tikuthokozeni kwambiri mwayisanthula kwambiri ngakhale munachita solero kulowa m'Baibulo mmene simwatiuza ya Yosefe amene munandikankhira koma monga Paulo ankanena kuti sinchita mantha ine kutula izi chabwino ndakondwera kwambiri. Tizimwambiri awa ndi bambo William Kumwembe ndi mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times. Iwowa amayang'ana kwambiri nkhani zokhuza chuma cha dziko komanso malonda ndi amene timabwera nawo pano lachitatu kusasanthula nkhani zimenezi. Ine dzina langa ndi Chimwemwe Mangazi. Mwayi suponya mwini, koma popeza kanthu nkhama, chulutsani mwayi wanu wowina